Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. At iti istoryangin kam pinauluan, Bakuna Part 2. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Altak manan dito'y. Na writer's block manan. Ay, dayta. Sa bali manan ti umapay. Awan ba't ngamin ti sa bali ang mapanunot ng istorya. No sana COVID lat ta. Kasi ta. Awan sa bali ang mapagsasaritaan. No sana ti salmot tinapan nakapukaw na ita COVID. No kaano nga dan bakuna kontra COVID. Kasla adumot na iti mapiktara. Siguro ni tinaudi adaman. Awan pa'y milyon ang nabakunaan. Nasurok mo't la a milyon ti adda a bakuna. E dinto ta nasuroksan na 100 milyon ti kadut Pilipino. Wano population. Paingata dagiti nangangatong opisyal ta agbibin na balaw da. Adu timang babalaw ken presidente porque awang karot mararamidan na kontra COVID. Talaga mo ta kasta ti tao tatang. Timang dilaw iti pada na ataw ti paglaingan na. Ngam di nakitaan nga umuna ti bagina. Gusto ka. Ka si tar aramidan da ken Idol Digong. Ha? Nagadwa sasawin ken dildilawin dagiti kritiko na. Kung songbatan na matida, kahit pagangayan na, isuda ti agbanag anak kababaeng. Gana bunda. Isuda nga ti tao at ilang bagbagina ti amura dayawin. Ngamadimod makita mo ti effort ti presidente tapno masalwadan tayo kontra COVID. Talagan sa akastan ti tao, tirman. Tayo kunata nga inkatao na ti kasta nga ugali. At ilang mangdilaw iti pada na ataw ti amuna. Ngam di nakitaan nga umuna ti bagina. No siya, kamaysa. Makita mo ti effort ni presidente amang kita iti pagimbagan tayo nga umili. Wen po no.
Yung ti may sa ababalawon ra, kat tinaginat at ignay ti administrasyon na ang mga veil karag iti bakuna. Anya nga rod ti mabalin, no awan magatang nga ure adda igatang. Kat ti may sapay, nasurok asa gasutan a milyon di Pinoy. Kat sigun iti damag, nasurok lang nga may sa a milyon ti adda na bakuna. Dayta na, ayawan nga rod Ken sigun pa'y tinao di adamag, may papaniti bakuna. Awan pa'y may sa milyon na iti nabakunaan. Salot kit day. Kanon to pa'y nga rod, ama bakunaan tayo amin no kasta. Tidakas na. Adan samot to na iti agipuspuslit iti bakuna. Ha, daytan tidakas na ita. Ket dagiti lang ada kortana ti makagatang iti dayta. Uray kumaan o garantisado mo't nga epektibo. Siyempre, kas karag iti peke nga item a may puspuslit, awan kalidad na. Salbag na yat. Kasano nga rudeng? Ken adumot lat ti mabuteng. Ta adumot ti rumrum maradamag nang runa iti social media. Ada iti bakuna ket ada kano microchips na. Ano nabakunaan kan? Oh. Mamonitor da amin na natignay mo. Kasla tenggal dan tibiyag mo. Aywan. Nabuyak daytan iti Facebook. Ada iti kano, kat aramin da iti nabilag at tao. Kayat da kontrolan ti lubong. Ngagbali na may santi denomination, wano kartatayaw. Awan mo ti peso bill, wano dollar. May sa ti relihiyon. Basta isudan ti agturay. May samot ti gobyerno. Di pa'y kaslada Diyosain. Kaslakastan Yung sigun mo't karag iti daduma, nang rona nang iti panguluan ti nagduduma apamatay, tinairot apamati tayo iti Diyos ti mangisalakan kada tayaw. Kat di dan to agbaligay ti dakas sa pangapda. Tawan pa'y kabilugan no saan natin namarswa. Correct ka dyan, Dumeng. Dahita kano atignay dagiti kabaknangan kan kabilugan na tao, kan kano pagilnya na China ti akin aramid iti dayta. Nagdaka sa talaga. Ket adda nang iwaragawag kanaw idi manon atawon ti napalabas. Nga addan turumura pandemya wenno virus amang kisay iti population ti lubong. Ket dagiti lang mabakunaan ti mabatay. Ngi. So nga adu ti agngata-ngata. Adu ti mayat. Adun sapay ti mading agpabakuna. No saan lakid denging kapilitan? O di, saan mo apilitin? Sa bagay, no panunutan. Saan ko ma-prioritain dagiti senior citizen? Ta mabilbilangan ti aldawmi, ama ko na. Ngam isuda ngamin, tinalakaakap ti sakit. Uno tinasawa virus, tanakapsot ti resistensyada. Wen, may parit mat kada kamay. Nang runa kadagiti agtawon iti nasurok a 65, arumwari ti pagtangan. Oh. Ayam tidakas na. Ado mutlat ti pasaway. Yun lang. Ay nga baya mo na. Tay kunada nga rod, mga mungan, nusan ngagtungpal iti protocol. Kan ado ti saan amamati iti COVID. Takasanumot ngamin. Amin na sakit itan kat ikonektada iti COVID. Ken adon di mangibaga, anaglawag aniguso da ituin kung kunada. Uy, mo siya kamay sa. Awan kasi ti aganad. Tapon no. Ura idi awan pa'y COVID kat addan na iti sakit, wano marikrik na. Mapaspasaranan ti tao na itayo di. Dagiti makon asintomas, akunada ti COVID. Hindi pa lang adan trangkaso. Mate. Cancer. Sakit iti puso. Matake iti high blood. Adda iti aguyag. Diarrhea. Nagiti agpanatang. Amok pa yan, sigod mo't dagita. Kat gapo kano pa iti COVID. Adda lang mariknabas iti tao. Mapanagpadoktoren. Kan nagpa-swab test. Supaya. Ibagadan tumata na COVID. May nayon naman na ita, itilistaan na iti positibo. Ngam siya, no adda kasta marikna,
Ipadas ko dagiti nakaisigudan wenno home remedies ako nada. Ikat kasi tapo, aging bagak mit. Narigat nga min wadalabas sit mariknam kat doktora dagosain wenno hospitalain. No mairemedyo pa ilang babaan ka dagiti nakaisigudan ako na, may mayat mit lang. Nagloko mo't dayto yada magan aya. Awan lat di ako nak. Oh, anyaman ang tinakita am dita computer mo. Dahito ka no nagipusle titi bakuna. Anya? Talagang awan nasaya tamarami din ti tao. Bakit? Amin laabana kan mailibasain. Apo? Ne, ada pa sa bali dito eh. Diwaw. Ay, hagasang may data. At dapat nang ipadas amang ipuslit iti talot bulan na nga ubing. Anya? Asus ka sa nungay dayta. Inkargada iti agasawa iti kiribagda. Oh, mga nubulaw man dayta. Saan? Kita ma. Tasigon iti dayto adamag. Saan kano ana ikamakam dagiti agasawa ti papilis ti anak daket flight dan. Iso anda panunod na nga inkarga iti kiribagda. Ikasanungay dayta. Ay, saan da lang agpampanunutan? Mailasat mo't amin iti x-ray iti amin ang bagahe no sumber ka iti airport. Supay Nang runa iti entrance, ultimo, barikas mo, ikatumpay. Mukpa yun? Oh, laudakit dia. Kat, mag-ano san anan-ano di ubeng? Limpyo ka no, di check up di doktor di airport. Kasla saan mo't anak kapapati daytan? Apay, saan nga mo, dagiti agasawa at alagada ni airport? Lauda nga road. Ya po, anyan aya, adua talaga ti abnormal, ti utek dan. Mayat mo, ti panagsangayo dito isangot istor ni Banay kakadwa. Uwan kagawad. Wine, kagawad asyaw. Anyamot ti topic yo. Naimbag no saan maipapan iti biyag ti sabali. Ay, saan kami at chismusa kagawad? Umay. Anya nga ron ti particular at topic nga ingkay pagsasaritaan. May papan iti COVID vaccine kagawad. Bakuna. Anya ka diti pagsasaritaan nyo maipapan iti bakuna. Dagiti nagduduma adamag, may papan iti bakuna kagawad. Wine, kagawad. Isu nga adaw, dagiti mabutang wano agtukyan nga agpabakuna. Nang runakit adapay na ipadamag idi kaano lang amay sa kano kadagiti na bakunaan. Tinakubid matlaang. Wan, nangagkumot day ta adamag. Nagpalawag damot maipapan iti day ta. Kasano nga dayta? Saan matlagayam agarantisado asan kan amakaptan iti COVID no agpabakuna ka? Iswasyak. Ha? Sana kan agpabakuna pa. Anya? Ay, oray ka bakita kaun. Senyora kaun. Kan may sapay, nugasat kunti matay, awan maaramidak, tamin tayaw ka matay, wano mapantayo dita. Ngam nasay-sayat lata no mabakaw na antayo nana. Sa bagay. Matay tumulang ako nada. Ay, no, libre laki di Sige No siyak. Ay, so, saanan? Amangan no bumiit alalo ti biyag ko. Anyan? Nang runakit ada ibagbagada apeke kung saan 100% ti epektibo na dagiti bakuna. Anya? Kantay nangag ko adamag. Nabakunaan ka nun. Nagpositibo mo't lang iti COVID. Asano day ta? Ado ti agpangadwa wenno agdua-dua iti mairoswat a vaccination dito'y nagbugsutan kadagiti
most priority wenno indigent a kabarangayan tayo, chairman. San pa, ya compulsory ngagpabakuna ti aming umili. No pa'y, no dako mapan nakabalin na, nang runa ka dagiti nakurapay kan seniors, awan mabalin tayo no sanda kaya? Ado, tinainayon na mabakunaan, chairman. Uri na giti aday ti media. Karamandan kadagiti umun-una ang mabakunaan. Ta maibilang damot ta frontliners. Kasi tinakunak. Nasuro ka sa ngagasot a milyon ti Filipino. Idinto ta nasurok lang a milyon na bakuna ti ada. San pa'y kanwa di manon ti may sa a milyon na giti na bakunaan si kun ti may sa senador. Kanto ngay ang mabakunaan ti amin nga umili a Filipino. Naitangarot kay. Idinto ta dagiti daduma a pagilyan. Nakasikundo sa dagiti daduma nga umili da. Naitangarot ti may sa pang babalawan da iti agdamang administrasyon. Yan yung nga ti mabalinda. Nawan magata nga bakuna. Naitala nga. Isungawan kasayatan nga ramidin ni Thanos di aganad. Pabigsaan ti resistansya. Liklikan ti mapan kadagiti kaadwan ti tao. Nawan medlang napateg agagaraem. Gusto kayo, chairman? Liklikan dagiti makuna social gatherings. Ano sa dino kat nagduduma at tao ti makapulapul mo. Ganun lang yun. Correct. Kang runan na. Surutan na iti alagada no protocols ayat nagti LGUs no national government. Naimbag man tadayawam kan bigbigam mati kapanunutan ni tatang dom. Well, Mike, tawari ko nada agusting bating-ting kililing na baknang mo ti kapanunutan da. Natanab ngamin ni tatang iti experience wenno padas. Dagita ti puunan na. Kan isakit na launay ti lugar kan kabaranggayan na. Well, iso nga da pang panunutan mi nga ilungalong kadag iti kabaranggayan. Anya dayta? Nada may lungalong ita nga urban gardening. Adamot nga rural gardening. Muno Green Revolution. No pa'y adan da ito hindi panahon na di Presidente Marcos. Kasapulan tayo itati sustainable food for our family. Babantin tayo panagmula-mula iti arbayan. Napintas dayta? No kunain na nga awan matanti espasyo iti arbayan da. Saan maparikaw ta, mabalin mo mat nga usaran kas kumay ti pasaw wano masitira. Imbes sa sabsabong wano masetas, agmula kay tinatag. Ta makatulong dati mangkeras iti kanayo na budget. Pudno dayta. Karoon ti amin, saan amang namnamalatan iti ayuda, wano tulong manipod iti gobyerno. Masapol lang tayo matlang di mang tulong iti magbagi tayo. Kasta, saan nyo akay agpabakuna? No siya, mayata ka saan, chairman? Aray ka bakit akaon? Anya? Ano day tati patay ko mo lang iti mabaitan niya nga ron ngay? Gabno isumay ti mang pabayag pa iti biyag ka di wow! Siyak mat chairman, urayak pa'y nga umuna ti resulta ti panagpabakuna dagiti daduma. Ay, sigurista! No awan ti dakas nga epekto na kadakwada, isunto, chairman. Anya? Ay, may saka pa imo ta sigurista. Ingem ka sa nawan taon. Si kalaang may tisana na bakunaan, no? Anya nga rod ngay, gas at kungatan ati matay. Di wow! Nasaya at launay no kasta. Tadan to sana na bakunaan kanda kasti mapasama kadakwada. Basol yung opisyal. Naku namon.
Tauray ko na mga aramidam ti amin, para ti pagimbagan ti kabarangayam. At dantulat na makunadakin ka. Husto ka, Dong. Iso nga ramidan nyo lata ti rumbang. No dantulat na makunada, wano madilaw da, ay aguli magkayulatan. Kasta talaga ti mapasamak. No apay kiti akas to'y matan. Sabagay, hindi pa lang, andan nagiti kakasta a pandemya. Aya, Uy, naisurat pa iti nasanton a libro da ita. Kan impanto nagiti mamasirib nga umay ti angol kan bisin. nakabutbut ang matan. Ngam siya kanya, saan ko akabutang ni patay? Tadumtang kadatay amin da ita. Saan tayo lang nagigiddan? No saan da kaya tagpabakuna? Tadda mangiwarwara sa api kidayjay. Ken tengel dan tuntibiyag mo, awan mabalin tayo, bakit? Impalawag yu kumana sayat, adi na kumabasta mamatpati ka dagita. Isu mo timbagak. Isu makitan to, no madanon ti maoding schedule ti vaccination. No ado ti umaywin no basit. No siyak. Basta na ilawlawag yung lakit di, ti pagimbagan na, no agpabakuna. Kun pagdaksan na, no saan da agpabakuna. Well, Awan daytan. di kagdanag. Adamot dagiti taga-health center ngay may nagpalawag. Ala, husto ti kunam. Urayan ti mauding aldaw a panagpabakuna. No ado ti umay, nasayat. No basit, awan maaramidan tayaw. Naimbag, tadumot la tinagpabakuna, Tirman. Uwan nga rod. Nailawlawag mo ta nasayat kadakwada ti pagimbagan na no agpabakuna tayo ngam itisan. Chairman! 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 Apay kagawad? Dagiti ka barangayan tayo, bakunaan. Nagado ti agsakit ti ulo na. Maulaw ken agdulo. Kanya? Ha? Ay, kasano tayo yan? Pabasulon da tayo anang pilit kadakwada. Anya? Ado ti agkuna apikin sa kanumat ti bakuna. Ay sus, day tanti ba day? Anya teramitin tayo, Chairman. Sigurado arauton da tayo dagiti kakabagyan da. Anya teramidan tayo nga, Tirman. Dakusan, Tirman. Basol tayo na ito. Basol tayo. Ha? Ay. Agyaman ako. Tagtagainap lagayam. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.